Tere päevast kõigile ja suur tänu, et olete võtnud tunnikese oma väärtuslikku aega, et see täna enne lõunal meiega veeta. Mina olen Oiksio Advisory ärisuunajuht Arto Aas ja minu roll on täna modereerida meie webinari, kuidas andmed ja AI ettevõtte kasuks tööle panna. Ja meie webinari eesmärk on lühidalt öeldes siis see, et me tahaks aidata mõista, millest AI tehnoloogia rakendamise edukus sõltub ja julgustada seda teekonda juhitult ette võtma. Et nii lihtne ta tegelikult ongi ja vaatame, kui palju tarkust me suudame siis selle tänase tunnikese jooksul edasi anda. Aga millest üldse see seminari pealkirja valik tegelikult et esiteks see, et AI-st räägitakse väga palju, tohutult kiire tehnoloogia areng, tohutult palju investeeringuid, tohutult palju sellist mulli ja uudiseid, aga teisest küljest, kui me vaatame Eesti juhtide, siis viimase aasta jooksul on Eesti juhtide usk AI-sse ja selle praktilisse kasusse tegelikult vähenenud. Ja põhjuseid on mitu, et võib-olla üks peamiseid põhjuseid on see, et on lähenetud liiga tehnoloogia keskselt, mitte ärilisest vaatenurgast, aga me väga sageli näeme, et AI rakendamise mõned eeldused ei ole korras. Protsessid on digitaliseerimata, andmed pole korras, inimestel pole õigeid oskusi, pole niisugust head plaani. Ja kindlasti ei ole kõik ootused, mis AI-le siin viimase paari aasta jooksul on rahvusvaheliselt pandud, et need ei ole täitunud. Ja sellepärast võib-olla siis ka niisugune kerge pettumus või väsimus nendest AI teemadest. Ometi meie vähemalt siin Oiksios oleme väga veendunud, et see tehnoloogia kuhugi ei kao, see tehnoloogia areneb kiirelt edasi, läheb aina paremaks päev-päevalt ja kindlasti toob teatud muutusi kaasa. Võib-olla küll mitte nii kiirelt, kui arvati, aga sellegi poolest. Tark on olla selle rongi peal, mitte vaadata, kuidas maailm mööda vuhiseb. Ja sellepärast siis tahaks natukene oma kogemusi ja nägemust jagada, kuidas selle AI-ga hakkama saada, et sellest oleks rohkem kasu. Meie päevakord on tegelikult üsna lihtne. Peale minu väikest sissejuhatust saab sõna Piret Masing, kes räägib eelkõige andmetest. Ja selleks, miks see vundament on hästi oluline ja miks öeldakse, et andmed on AI kütus. Ja kui see sõnum on edasi antud, siis võtab teatepulga üle Toomas Olli, kes räägib siis, kuidas AI-d rakendada organisatsioonis, et milline võiks olla see lähenemine ja millised võiks olla praktilised sammud. Piret ja Toomas on mõlemad väga pikaajalise praktilise kogemusega eksperdid IT digitaliseerimise vallas, nii et murdosa sellest tarkusest suudavad nad täna teile kindlasti edukalt edasi anda. Ja lõpus siis kokkuvõtte, küsimused, vastused. Ja kuna meid on väga palju kuulajaid, siis me hääle ja heliga küsimusi võtta ei saa ja videoga, et küsimused saate sisestada siia üles K ja V küsimuste vastuste aknasse Q&A, kuidas ta kellelegi ekraanil paistab. Pange need küsimused sinna kirja, kui jõuame, vastame ära. Ja kui webinari ajal ei jõua vastata, siis kindlasti pärast personaalselt saame teile vastused saata. Ja webinari lõpp ongi juba kell 12, et üritame hoida tempot ja ajakavast kindlasti kinni, et kõigil on kiired ajad. Aga veel enne, kui hüppame sisusse, siis mõne lausega Oiksiost, et kes me üldse oleme. Oiksio on siis 35-aastase kogemusega Eesti kapitalil põhinev IT-ettevõte. Tegutseme peamiselt Baltikumis ja Saksamaal, kõige suuremad tiimid Eestis ja Leedus. Meil grupis juba üle 300 töötaja ja käive sinna 50 miljoni alla. Ja kogu meie tegutsemise mõte ja eesmärk on siis tõsta meie klientide konkurentsivõimet läbi uute tehnoloogiate ja digitaliseerimise. AI sealhulgas loomulikult. Ja kuidas me seda siis teeme? Et oleme üsna unikaalne ettevõte Eesti turul, kes siis suudab pakkuda peaaegu kõiki olulisemaid elemente sellest tehnoloogia IT-maailmas, alates siis IT-haldusest, arvutitest, riistvarast, võrguseadmetest, siis loomulikult tarkvara pool,
palga personali tarkvara müügiks, peamiselt Microsofti tooted. Tänapäeval loomulikult möödapääsmatu on küberturvalisuse pool, et ka need teenused on portfellis olemas ja kasvavad kiirelt. Ja meie siis täna siin Oikssu Advisory tiimist, meie põhiline kogemus ja leib on olnud digitaliseerimise teekaardid, protsessid, optimeerimised, ärinõuete kirjeldamised, aga siis viimasel paaril aastal ka tehisaruga seotud küsimused, nõustamine, koolitused, agentide ehitamised, et meie oleme siis sellise ärikonsultatsiooni tiim. Ja kliendid pigem siis sellised suured ja keskmised rahvusvahelised ja Eesti kliendid. Et need oleme meie Oiksjost. Aga sissejuhatuseks aitab küll, lähme asja juurde ja annan sõna Piretile, kes siis räägib meile, et mis pilguga neid andmeid peaks vaatama. Ole lahke, Piret. Aitäh, Arto. Tere ka minu poolt. Minu nimi on Piret Masing ja ma olen digitaliseerimise konsultatsioonis olnud üle 12 aasta ja sellest viimased 5 aastat olen ma peamiselt kokku puutunud siis sellega, et aidata erinevatel ettevõtetel ja organisatsioonidel siis seda AI ja andmearengut juhtida, et neid erinevaid projekte ellu viia ja ma räägin täna sellest, mida andmete valmidus AI vaates tähendab. Nüüd AI on tehnoloogia, see on digitehnoloogia nii nagu ükskõik mis tehnoloogia, aga see lihtsalt on võimekam tehnoloogia, ta on nõudlikum tehnoloogia. Ja selleks, et AI töötaks, selleks on sellel tehnoloogial vaja andmeid ja ka ärikonteksti. Aga mis olukord tavapäraselt siis andmetega on see, et andmed on erinevates andmebaasides laiali või failides isegi. Osad andmed on struktureerimata, andmed on puudulikud, vigased, erinevalt tõlgendatavad ja me saame need andmed viitega. Ja ärikontekst valdavalt on inimeste teadmises ja inimeste kõhutundes. Ja kui nüüd mõelda, et AI tehnoloogia rakendamine, sellest selle oodatud ja lubatud äriväärtuse väljavõtmine vajab sellist vundamenti, kus need andmed ja ärikontekst on automatiseeritud kujul tehnoloogia jaoks kaasatavad, siis tõenäoliselt saame aru, et see ideaalmaailm on nagu tänasest seisust ikkagi nagu veel kaugel, aga see kõik on kokku teekond ja tegelikult see AI tehnoloogia ongi see, mis aitab kiiremini seda teekonda siis minna. Ja kui nüüd natukene proovida aru saada, et kuidas üldse valideerida, et kas meie andmed ja inimesed ja protsessid on täna AI-ks valmis, et siis kui me võtame nüüd siit, alustame paremalt poolt, et kui meie eesmärk on see, et meie ettevõttel on igal hetkel õiged andmed õigel ajahetkel olemas äriülesannete täitmiseks ja seda nii töötajatel, klientidel, tarnijatel, partneritel, regulaatoritel, seadmetel ja tarkvaradel ehk siis nagu kõigil sidusrühmadel või osapooltel või ka tehnoloogiatel, et kõik saavad automatiseeritult andmeid õigel hetkel nende ülesandete täitmiseks, et siis see on nagu siis see visioon või nagu mille nimel töötada ja kuhu poole püüelda. Ja nüüd see keskmine osa, et mida meil selleks vaja on, et meil on selleks vaja juhitud ja automatiseeritud protsessi andmete kogumiseks, töötlemiseks, jagamiseks ja kasutamiseks. Ja see juhitud ja automatiseeritud protsess ei tähenda ainult tehnoloogiat. Et see on nii tehnoloogia, oskuslikud inimesed, organisatsiooni koostöömudel, mis võimaldab andmeid avastada, neid kaasata, ka väliseid andmeid kaasata, neid kasutada ja nende abiga siis oma ettevõtet uuendada. Ja siin üks selline nagu võtmetermin on võib-olla siis andmete elutsükli haldus, et mis on üks selle karakteristiku või selle protsessi karakteristik ka. Ja mida see nagu siis inimeste võimekuses ja sellises organisatsiooni kultuurilises mõttes võiks tähendada, on see, et see mõttemaailma muutus, et igal hetkel, kui me ettevõttes andmeid siis
loome, tekitame või neid kaasame, siis me igal hetkel mõtleme selle peale, et kuidas me saame neid andmeid teha kasutatavaks, mitte ainult oma osakonna raames, vaid kogu ettevõtte üleselt, et selleks, et neid andmeid oleks võimalik siis kvaliteetsel kujul läbipaistvalt erinevateks äriülesanneteks ja vajadusteks kasutada. Ja siis ka see, et meie inimesed, et igal hetkel, kui mul on mingi äriküsimus või mingi äriprobleem, mida lahendada, et siis ma mõtlen automaatselt ka selle peale, et aga ma saan andmetest mingeid vastuseid, aga kust ma saan neid andmeid täna ja kuidas mul on võimalik neid andmeid analüüsida, et neid soovitud vastuseid saada, et kui kiire on see teekond sellest vajaduse tuvastamisest kuni siis nagu selle andmepõhise siis info kättesaamiseni. Ja mitte ainult siis aruandluseks ei ole andmeid vaja, vaid andmeid on vaja ka liidestamiseks, erinevate süsteemide omavaheliseks, siis analüüsiks, nagu ma rääkisin, siis jagamiseks, AI tarbeks ja ka innovatsiooniks on andmeid vaja. Kuidas tuvastada, et kus me täna asume selles nagu potentsiaali vaates, et on see 4-tasemeline andmeküpsuse mudel, mis puhul on siis võimalik tuvastada, et kus mina täna oma organisatsiooniga positsioneerun. Et see esimene tase on andmeteadlik ettevõtte või organisatsioon, kus siis aruanded on erinevates süsteemides, puudub selline ühtne tõde veel nende andmete pealt. Andmeid kontrollitakse ja koostatakse suuresti siiski veel käsitsi. Ja mida see siis AI kasutuse vaates tähendab seda, et need AI katsetused on juhuslikud ja võib-olla ka nagu konkreetsete töötajate põhised veel ja puudub selline nagu terviklik raamistik, kuidas selle uue tehnoloogia rakendamisele läheneda. Siis järgmine tase on andmetega oskuslik ettevõte, et siin on juba selline poolautomatiseeritud lähenemine, et osaliselt andmed liiguvad automaatselt, aga andmekvaliteet siiski veel varieerub, sellepärast et see võimekus on selline poolautomaatne ja aruandlus sõltub veel ka paljuski käsitööst. Ja siis siin see AI kasutus on selline, et on olemas esimesed piloodid ja katsetused erinevate assistentidega, aga see on nüüd see koht, kus tõenäoliselt nagu see pettumus tuleb, et see AI tehnoloogia kvaliteet on nii kõikuv, et meil ei teki usaldust selle tehnoloogia võimekuse vastu ja siis me pettume. Ja et see on nagu takistus, milleni me jõuame, aga lihtsalt aru saada ja teadvustada, et see tuleb lihtsalt ületada, see takistus ja seda takistust me saame ületada läbi selle, et me seda andmevundamenti rohkem nagu võimekamaks arendame. Ja nüüd see järgmine tase, see andmepõhine organisatsioon on see, et kus andmed on juba ühtlustatud, nad on puhastatud, on olemas üks tõeallikas andmepõhiselt, on selged standardid, mõõdikud ja siin see AI kasutus on see, et meil on juba võimalik ehitada neid usaldusväärseid AI tööriistu ja teha AI tehnoloogia põhist automatiseerimist ja ka mõõta seda ärilist mõju, kuidas see tehnoloogia meil seda äriväärtust loob. Ja nüüd see kõige kõrgem tase on siis see andmepädev organisatsioon, kus andmed toetavad igapäevaseid otsuseid, on arendatud ennustamismudelid ja erinevad töövood on juba automatiseeritud ja juhtimine tugineb reaalajas andmetele. Ja siin see AI kasutus on siis juba jõuliselt rakendatud, et ongi erinevad prognoosimise ja ennustamise mudelid loodud ja erinevad agendid siis reaalajas aitavad neid äriprotsesse teostada ja inimesi oma tööülesannetes. Ja selle andmevundamendi puhul ja andmekvaliteedi tagamise ja selle automaatse andmevoo tagamise puhul mis tekib üles, on küsimus, et kes vastutab andmete eest, kuhu see vastutus siis langeb, et tavaküsimus on see, et justkui ka andmed jõuavad kuhugi rakendusse, mingisse süsteemi, et siis IT vastutab nende andmete eest. Aga siin on oluline teada, et see, kes loob andmeid, see ka vastutab selle eest, et vastutus andmete kvaliteedi ja puhtuse eest lasub täielikult sellel sisestuse algallikal.
ja see võib siis olla inimene, see võib olla äriosakond või see võib olla siis see rakendus, mida see äriosakond kasutab, aga seda, millised andmed meie äris, mis kujul on, kogutakse ja kasutatakse ja rakendatakse, et selle kvaliteedi tagamine algab ikkagi sealt nagu algallika juurest. Siis millest see andmevundament koosneb, et see ei ole tehnoloogiline võimekus, see on organisatsiooni kui terviku võimekus, et sellest tervikust aru saada, et siin on need osised välja toodud, see on selge andmestrateegia, mis tähendab seda, et juhtkonnas on arusaam, mida andmed meie organisatsiooni jaoks tähendavad ja meil on selged eesmärgid, rollid paika pandud ja vastutused ära jagatud, siis meil on automatiseeritud andmekvaliteet, et meil ei toimu sellist nagu intsidendipõhist andmekvaliteedi parendust. Siis on automatiseeritud privaatsus ja turvalisus, et meil need ligipääsud ja andmete tuvastamine on, nende tundlikkuse tuvastamine on automatiseeritud. Siis on kaasaegne tehniline arhitektuur, me kasutame kaasaegseid tehnoloogiaid ja andmed ja ka põhimõtteid andmete kirjeldamiseks ja andmete läbipaistvuse tagamiseks. Meie inimesed on võimestatud siis ja me loome endale sellist andmepõhist kultuuri, et me õpetame inimesi mõistma andmekirjaoskust ja andmetega töötama ja ka andmepõhist koostööd tegema ja meil on see toetav ökosüsteem, mis võimaldab seda andmepõhist koostööd. Ja nüüd, kui rääkida sellest, et mis nagu tavaliselt puudu on, siis mõned näited nende osiste puhul on see, et näiteks andmestrateegia puhul, et meil puudubki andmestrateegia, et need andmed on justkui mingi IT-teema ja kuidas IT läheneb siis arendustele on see, et meil on tõenäoliselt mingit uut tehnoloogiat juurde vaja, et kui me siis võtame kasutusele, ma ei tea, põhiandmete halduse lahenduse või siis mingi andmekataloogi või siis hakkame arendama andmeplatvormi, et siis justkui see andmevõimekus on tekitatud, aga see tehnoloogia ei loo seda andmevõimekust. Ikkagi see terviku juhtimine loob seda andmevõimekust. Siis näiteks automatiseeritud privaatsuse ja turvalisuse vaates, et me peame nagu natukene ümber mõtestama selle, et mida meie organisatsiooni jaoks andmed tähendavad ja siis lähenema nagu selliselt, et meie eesmärk on nagu andmete kasutust demokratiseerida ja andmeid demokratiseerida. Et me ei piira kõike maksimaalselt selleks, et kõik võimalikke riske, potentsiaalselt riske juhtida, vaid me nagu läheneme teistpidi, et me saame aru, mis on meie jaoks tundlikud ja ärikriitilised andmed ja me piirame ainult neid, mida on vaja piirata ja mida on oluline piirata. Aga nende puhul, mida ei ole oluline piirata, siis me anname võimaluse erinevatele äridele teha erinevatest andmetest analüüsi, et aru saada paremini, et mis meie äris töötab, mis ei tööta ja kuidas siis seda pidevat parendust ellu viia. Ja siis selle võib-olla veel näide, et inimeste võimestamise osas, et kui me üldiselt sellest andmeteemast räägime, et siis see ongi nagu paljudele inimestele väga kauge, aga me aitame inimestel sellest aru saada, miks meie ettevõtte jaoks on andmed olulised, mida me tahame andmetega ära teha, kuhu me tahame nende andmetega seoses jõuda. Ja siis me loome sellise nagu koolitusprogrammi, me loome sellise koostöö platvormi, kus siis erinevate osakondade, erinevad inimesed saavad siis seda andmepõhist koostööd teostada. Visiooni mõttes, et me kõik saame aru, et näiteks Bolt või Spotify või Netflix või et need on sellised andmepõhised ettevõtted, et nende äri ongi puhtalt andmepõhine ja ka nende äriarendus on puhtalt andmepõhine. Aga mida siis see kõrgema andmeküpsuse tasemega organisatsiooni ja ka siis AI võimekusega organisatsiooni kogemus erinevatest siis sidusrühmadest tähendab, on see,
et need andmepõhised organisatsioonid kasutavad väliseid andmeid, näiteks avaandmeid selleks, et väärindada oma äriandmeid selleks, et AI väärtust tõsta või siis mis tahes personaliseeritud tooteid ja teenuseid oma klientidele näiteks luua. Ja siis loomulikult aruandlus siis erinevate regulaatorite ja sidusrühmadega on automatiseeritud. Siis kliendikogemuse vaates, et meid väga huvitab see, mida meie kliendid väärtustavad. Me loome selle kliendikogemuse selle peale, et me igal hetkel kogume neid andmeid ja väärindame andmeid selleks, et oma klienti paremini tunda, et oma kliente kategoriseerida selleks, et nendele personaalsemalt läheneda. Töötaja kogemus, siis meie töötajad on AI siis tehnoloogiaga võimestatud, meie töötajatel on olemas andmed kasutamiseks oma rollipõhiselt või osakonnapõhiselt selleks, et neid otsuseid, valikuid ja teadmisi tõsta. Ja siis see väärtusahela kogemus, et oma siis tarneahelas või väärtusahelas, et me väärtustame siis seda automaatset andmevahetust erinevate siis osapooltega nii tarnijate poole, allapoole tarneahelas kui ka ülespoole oma klientidega. Ja me väärtustame ka siis omavahelist andmevahetust, et kuidas mina saan oma tarnijatele rohkem andmeid anda ja seda automaatsel kujul selleks, et minu tarnijad saaksid neid mõõdikuid, mida ma olen neile nagu defineerinud, neid paremini täita, selleks, et päeva lõpus minu äri sellest võidab. Ja mida siis võib-olla need juhid peaksid küsima selleks, et aru saada, et kas me oleme täna AI valmis, on ju. Et juhid peaksid küsima, et kas meie kriitilised andmed on üheselt määratletud, kas see kvaliteet on mõõdetud ja kas meil on olemas organisatsiooni äriandmetes selline ühe tõeallikas, et me saame aru, millistele andmetele põhinevalt me oma organisatsioonis töötame. Kui see vastus on ei või ei tea, et siis on suur risk, et AI mudelid tarbivad ebatäpseid või vastuolulisi andmeid ja siis jällegi see tulemus on nõrk. Siis kas meie andmevood on dokumenteeritud, võimalikult automatiseeritud nii, et andmed oleksid ajakohased ja masinloetavad, et kui meie andmevood on paljuski käsitöö ja see tehnoloogia, mida me kasutame, on ajale jalgu jäänud, et siis AI takerdub lihtsalt siis andmete ettevalmistamisele ja sellepärast ka paljud AI projektid tegelikult muutuvad andmeprojektideks, sellepärast et kogu aur läheb andmete siis väljaotsimisele ja ettevalmistamisele ja siis selgub üldse, et meil ei olegi mingit tüüpi andmeid, mida tegelikult selle AI mudeli jaoks oleks mõistlik rakendada, et sellest AI projektist saab andmeprojekt. See ei ole päeva lõpus paha, aga lihtsalt me peame neid ootusi juhtima, et kui meie ootus on sellest AI-st saada, ma ei tea, aasta pärast juba ärilist kasu või poole aasta pärast, et siis andmete ettevalmistus võtab meil pool aastat, et siis äriline kasu on ja see lükkub oluliselt edasi. Ja siis ka see, et kas meie andmetel on omanikud, rollid ja ligipääsud on selgelt paigas ning auditeeritavad, sealhulgas siis tundlikud märgid, andmed on automaatselt märgistatud, et selgus vastutuses turvalisuse on eeltingimus enne, kui hakata AI-d siis oma äriprotsessidesse integreerima. Suures pildis on tehisaru tehnoloogia, lihtsalt võimekam tehnoloogia on ja kindlasti tuleb selle tehnoloogia poole vaadata, tuleb alustada kusagiltki ja AI tehnoloogia poole on soovitus vaadata siis, kui on oluliselt soov oma ettevõttes efektiivsust tõsta või kui on oluliselt soov kulusid kokku hoida või kui on soov arendada uusi ärivõimalusi selle tehnoloogia toel. Siis lihtsalt teadvustada, et andmed ja ärikontekst on tehisaru tehnoloogia jaoks selline lahenduste toormaterjal ehk kütus ja kui meil on materjal kehv, siis sellest kehvast materjalist saabki kasutuskõlbmatu tulemuse ja siis sealt tuleb ka see pettumus. Aga
ei ole mõtet nagu selles pettumuses kaua marineerida, et see ei ole mingi edasiviiv jõud, on ju, et ikkagi tuleb mõelda, kuidas me nüüd siis juhitult seda teekonda edasi läheme ja paralleelselt siis hakata ka seda andmevundamenti looma, et need AI oodatud ja lubatud tulemused ka enda äri kontekstis siis ära tuua. Ja nüüd järgmisena räägibki Toomas teile täpsemalt, mismoodi süsteemselt AI rakendamisele läheneda ja mis võib-olla aitab siis edasi liikuda, et mitte seda jääda sinna pettumusse kinni. Aitäh! Aitäh, Piret! Mina olen Toomas Olli ja töötan Oixios Advisory ärikonsultandina. Minu igapäevatöö viimase 8 aasta jooksul on olnud aidata ettevõtetel läbi mõelda, et kuidas digitaliseerida ja viimasel ajal ka see, et kuidas AI päriselt siis äri jaoks tööle panna, et nii, et sellest oleks ka reaalselt kasu. Piret rääkis just andmetest ja sellest, et kui oluline on see, et andmed oleksid korras enne, kui AI-ga pääle hakkame. Et nüüd vaatame, et kuidas AI-ga tegelikult väärtust luua ja kuidas meie Oixio Advisory tiimiga saaksime abiks olla. Nüüd alustame külmadušiga. PricewaterhouseCoopers küsitles Baltikumi juhte ja tulemused olid üsna kõnekad. 2024 aastal uskus 1/3 Eesti juhtidest, et AI toob nende ettevõttele selget efekti, ootused olid suhteliselt kõrged, aga aasta hiljem see number kukkus sisuliselt nulli. Ja veelgi enam, 11% juhtidest hindas AI mõju lausa negatiivseks, et ilmselt nad teadvustasid riske, mis kaasnevad AI-ga. Ning ainult 4% usaldab AI-d oma põhiprotsessidest laialdaselt kasutada. Mida see meile ütleb? Ütleb seda, et ootused olid kõrged. Paljud proovisid midagi ära, aga ilma selge plaanita või visioonita jäid siis tulemused tulemata. Ja kui tulemust pole, siis on pettumus loomulik. Aga vaatame, et mis võiks põhjusteks olla. Siin on 3 põhjust, mida me ikka ja jälle näeme erinevates ettevõtetes. Et esiteks piiratud efekt, et inimesed kasutavad küll isiklikult AI päris usinasti. No, näiteks kirjutavad kirju ChatGPT-ga või lasevad esitlusi või pilte genereerida, aga see efekt jääb ainult ühe inimese tasandile. Organisatsiooni tasandil sellest suurt midagi ei muutu. Teiseks, piiratud teadmised. Paljudel lihtsalt puudub arusaam ja oskus ja võib-olla ka huvi, kuidas AI-d äriprotsessides rakendada. Ja see pole tegelikult häbiasi, et tehnoloogia on uus ja areneb enneolematult kiiresti. Ja kolmandaks, piiratud andmed. Nagu Piret rääkis, kui andmed on laiali, raskesti kättesaadavad, küsitava kvaliteediga, siis AI ei saa korralikult töötada, et andmed on AI kütuseks. Ehk siis tulemusi ilma selge plaanita jäävad võimalused kasutamata. Lihtsalt proovimine ei anna konkurentsieelist. Et väga paljudes ettevõtetes on AI-ga tutvumine läinud umbes niimoodi, et keegi ostab litsentsi või loob tasuta konto, proovib midagi ära, tulemused on kohati huvitavad, kohati mitte ja siis vaikselt soikub, aga strateegilise lähenemise puhul on fookus pigem väärtusel ettevõtte tasandil. Ehk siis, et millist ärilist probleemi me lahendame ja kuidas me edu mõõdame. Seepärast on õige küsimus mitte, kas me peaksime AI-d kasutama hakkama, vaid et mida uut saame AI abiga teha, mida varem polnud võimalik või mis oli liiga kallis või liiga aeganõudev. Mis lahendused on ettevõtetele juba täna kättesaadavad, et neid on tegelikult päris palju. Alustame AI agentidest. Need on sisuliselt targad assistendid, mis suudavad töövoogusid automatiseerida, nad suudavad andmetega kõneleda, siis on rääksüsteemid,
kus AI vastus on rikastatud ettevõtte enda andmete ja dokumentides sisalduva infoga. Siis on ennustusmudelid, näiteks müügiprognoosid, kui palju toodet me järgmisel kvartalil müüme, arvestades hooajaga ja varasemate trendidega. Vestlus, robotid, protsesside automatiseerimine, pildianalüüs. Tehnoloogia on olemas ja valmis. Küsimus on sellest, millist äriprobleemi me sinu ettevõtte jaoks sellega lahendame. Ja tegelikult on öeldud ka seda, et aasta 2026 on agentide aasta, aga agente on siis mitut liiki, vestlusroboteid, tööprotsesside automatiseerimise agente ja päris autonoomseid agente, mis näiteks käivituvad mingi sündmuse peale. Agente on näiteks Copilot Studios võimalik luua ilma programmeerimist tundmata oma emakeeles või kasutades vähest koodi. Ja siis arendajad loovad juba vähe keerulisemaid agente ja liidestavad neid erinevate süsteemidega. Aga agentide juures tuleks rääkida kindlasti ka turvalisusest, sest see on teema, mis juhte õigustatult muretsema paneb. Eks, et kui keegi hakkab teie ettevõttes kasutama mõnda agenti sinu äriandmetega, lepingud, kliendiinfo, finantsandmed, siis teil ei ole kontrolli, kuhu need andmed lähevad. Kas neid kasutatakse mudeli treenimiseks, kas nad on kusagil pilves, kus keegi teine saab ligi, te ei tea. Ja sellepärast ongi oluline kasutada äriklassi lahendusi ja äriklassi turvalisusega lahendusi. Näiteks Microsoft Copilot Studio puhul jäävad andmed teie oma Microsoft 365 keskkonda. Seal on rollipõhine ligipääs, auditilogi, andmelekkeid ennetavad poliitikat ja teie andmetega ei treenita keelemudeleid. Ja praktiline soovitus, et kui teil ettevõttes on juba Microsoft 365, siis Copilot Studio on loomulik valik agentide ehitamiseks. Mõningaid agentide näiteid, mida nendega teha saab, toon välja mõned, mis tavaliselt ettevõtteid kõige rohkem kõnetavad. Üks on näiteks siseinfoagent, see on ühendatud siis teie SharePointi dokumentatsiooniga. Töötaja küsib küsimusi ettevõtte personalipoliitika kohta ja agent vastab kohe õige dokumendi põhjal ja toob ka viited välja. Eks, et sa saad trackida, kas see vastus on õige ja usaldusväärne. Aga iga selline päring, mida töötaja teeb agendile, et see on kokkuhoitud aeg. Kokkuhoitud aeg kolleegil või personalijuhil. Siis HR onboarding agent, uus töötaja saab agendilt küsida kõike. Kus saab süüa, kuhu parkida ja personalijuht ei pea iga kord asju üle kordama. Päris huvitav on see koosoleku kokkuvõtja facilitator, et see on juba valmis agent, mida pakub Microsoft 365 Copilotis. Ta jälgib koosolekut, teeb kokkuvõtte ja loob ka ülesandeid, et kes meist poleks osalenud koosolekul, kus otsustati midagi, aga keegi täpselt ei mäleta, mida. Aga siis, et alustage lihtsast. Valige mingi tüütu töövoog, looge agent, mõõtke tulemust ja need väikesed võidud loovad eduelamust siis järgmisteks suuremateks projektideks. Nii, aga kuidas meie saame aidata, kuidas jõuda lahendusteni? Siin on siis meie Oikse Advisory poolt pakutud töövoog, mis on ennast aastate jooksul tõestanud. Esimene samm on siis selline kick-off, et esimesel nädalal näiteks lepime kokku eesmärgid, paneme paika meeskonna ja teeme selgeks, mida me üldse saavutada tahame. Siis tulevad töötoad, kaardistame äriprobleemid, kaardistame valupunktid. See on koht, kus näiteks ettevõtte inimesed ise ütlevad, et meil kulub siin nädalas 5 tundi käsitööle, siin teeme vigu, siin kaotame kliente. Kolmas samm on analüüsifaas, kus me siis hindame neid
probleeme, genereerime siia vastu lahendusi ja siis paneme probleemidele ka hinna ja prioritiseerime lahendused. Ja neljandaks koostame teekaardi ehk siis, et millises järjekorras mida teeme. Ja siis sellega analüüsifaas lõpeb ja hakkab teostusfaas pihta ja kogu see analüüsifaas 1. kuni 4. punktini võtab umbes kuu või paar aega. See ei ole aastane projekt. Ja väljundiks on siis konkreetne teekaart, need on meie võimalused, need on meie prioriteedid, selline on ajakava, mis järjekorras tuleb, võiks asju teha. Kui te ei taha nagu kogu ettevõtet siia skoopi võtta, siis alustage mingi konkreetse valdkonnaga. Näiteks võtke ette klienditeenindus või dokumendihaldus ja ärge üritage kogu ettevõtet korraga fookusesse võtta. Kuidas me töötame on see, et me alustame küsimusega miks. Et miks on vaja AI kasutusele võtta, milliste äriprobleeme lahendame, mida me ootame, et mis peaks päriselt paremaks muutuma. Tundub olevat lihtne küsimus, aga tihti ei ole ettevõtetel sellele selget vastust ja seda vastust peab hakkama alles otsima. Et mõnikord on vastuseks, sest teised teevad niimoodi või siis, et uudistest lugesime, et see on selline põnev tehnoloogia, mida teised kasutavad. See ei ole halb lähtekoht, aga sellega kaugele ei jõua, ilma plaanita kaugele ei jõua. Ja teine pool on selles siis juhtkonna toetus. Ehk et ilma juhtkonna selge toetuseta ebaõnnestub iga projekt. Et juhid peavad andma mitte ainult loaga, vaid ka ressursi, inimeste aja, eelarve ja mis kõige tähtsam siis isikliku eeskuju. Kui on selge vastus küsimusele miks ja mida, et siis on kõik järgnev palju lihtsam. Ressursid paigutatakse õigesse kohta, inimestele on eraldatud aega, et selle teemaga tegeleda ja edu on mõõdetav. Nüüd, kui me teame miks, siis järgmine samm on, et kaardistame probleemid ja paneme probleemidele hinna, sest iga äriprobleem maksab midagi. Seda on võimalik väljendada rahas, ajas, kvaliteedis, mahus. Näiteks, kui teie finantstöötaja kulutab iga nädal paar tundi andmete kokkukorjamisele ja analüüside tegemisele, siis korrutame selle 4-ga ja siis selle korrutame omakorda 12-ga, me saame probleemi rahalise hinna. Ja lahendused me siis paigutame kvadranti, 4 kasti. Et ühel teljel on ärikasu, on kas suur või väike, teisel on siis lahenduse keerukus, lihtne või keeruline. Ja selle järgi on siis selgelt näha, et parimaks kohaks, millest alustada, on kiired võidud. Et suur ärikasu, lihtne teostus. Et need on asjad, mida saab kiiresti ära teha ja toovad suhteliselt kiiresti eduelamuse, nähtava eduelamuse. Teised on strateegilised projektid, suur kasu, aga natuke keerulisem teostus ja need vajavad siis hoolikamat ressursside planeerimist, nõuavad rohkem ressursse. Ja siis on ka asju, mida võib-olla kohe alguses ei tasu puutuda, mis on keerulise teostusega, väikese kasuga. Et sellele ärge raisake siis praegu ressurssi. Ja veel üks asi, et vahel ei olegi probleemi. Vahel on võimalus, et tuleks ära kasutada. Seda on ka oluline märgata. Äriprobleemidest lahenduseni. Et siinkohal tuleks välja tuua sellel, mitte iga probleemi vaja lahendamiseks AI. Mõnikord on lahendus hoopis protsessi ümberkorraldamine või siis olemasoleva tarkvara funktsionaalsuse parem kasutamine. Vahel on vaja süsteemid omavahel liidestada. Vahel on vaja andmeid korrastada, nii nagu Piret rääkis. Ehk siis, et andmete AI valmidus. Et mida see tähendab, et on see, et andmed on korras siis, kui andmed on kvaliteetsed ja kättesaadavad. Ja see on investeering, mis tasub ennast ära, sest kehvast
toormaterjalist head tulemust ei saa. Miks on vaja projekte prioritiseerida? On sellepärast, et kõike korraga ei saa teha. Oleme näinud ettevõtteid, kus käivitatakse mitu arendusprojekti korraga ja juhtub see, et ressursid hajuvad ja ükski projekt ei saa piisavalt tähelepanu. Meeskond on ülekoormatud, tulemused jäävad poolikuks ja siis öeldakse, et tehnoloogia ei tööta. Tegelikult ei ole probleem mitte tehnoloogias, vaid selles, et püüti teha liiga palju korraga ja inimestel tekkis ülekoormus. Ehk siis kiired võidud kõigepealt teeme õigeid asju õiges järjekorras. See on üks viis, kuidas projektide portfelli üles ehitada. Siin on 3 etappi. Alguses kiired võidud, mida saab esimese poole aasta jooksul ära teha, mis näitavad töötajatele kiiresti väärtust ja seda, et AI ka päriselt töötab. Ja siin on stabiilse arenguprojektid, suuremad projektid, et ehitada võimekust üles ja julgetunnistused. Et asjad, mis võimaldavad tulevikus päriselt äri muuta. On see siis uus teenus või isegi uus ärimudel. Ja need julgetunnistused on vähe pikema vaatega, aga neid tasub praegu planeerida, sest oleme tähele pannud, et inimestele meeldib unistada. Ma näen AI kasutuslood ka inspiratsiooniks. Siin on jagatud 2. Osad on sisemise efektiivsuse kasutuslood ja teised on siis kliendile suunatud kasutuslood. Sisemise efektiivsuse kasutuslood on näiteks dokumentidega kõnelemine, kliendile suunatud kasutuslood on siis näiteks klienditeeninduse agendid. Ja kui klient küsib öösel kell 3, et kus on minu tellimus, siis see vastab kohe, mitte ei pea ootama hommikut. Ja siis mõelge läbi, et millised nendest võiks teie ettevõttes kõige suuremat mõju avaldada. Tegelikult on neid kasutuslugusid veel palju rohkem. Aga see slaid on lihtsalt selleks, et mõtte tööle panna. Nii, aga nüüd peaaegu kõige olulisem teema, vähemalt mina pean seda kõige olulisemaks. Ja see ei ole tehnoloogia teema. Uuringud näitavad, et AI ja tegelikult kõikide tehnoloogia projektide edu sõltub umbes 20% tehnoloogiast ja 80% inimestest. See suhe võib tunduda esmapilgul üllatav, aga kui järele mõelda, siis tegelikult mitte. Paljude jaoks on AI mustkast, kus inimesed mõtlevad, et oma peas, et kuidas see töötab, kas ma saan seda usaldada ja mis kõige olulisem, kas see võtab minu töö ära. Need on päris hirmud ja neid ei saa ignoreerida. Inimesed vajavad selgust. Miks me seda teeme? Kuidas see neid mõjutab? Nad vajavad koolitusi, kuidas AI-ga töötada. Nad vajavad kaasamist, mis tähendab, et neid kuulatakse, nende arvamust loeb, nad saavad otsustes osaleda ja ka kindlustunnet. Et selged sõnumid, et sinu töö ei kao, vaid muutub. Miks enamus projekte ebaõnnestub? On see, et nad ei ebaõnnestu mitte ilmtingimata tehnoloogia pärast, vaid inimeste pärast. Näiteks kehv kommunikatsioon, puudulik koolitus, juhtkonna toe puudumine, töötajate vastuseis. Et seepärast on oluline ka inimestesse investeerida, mitte ainult tehnoloogiasse. Siin on üks mudel, mis aitab mõista, kuidas inimesed uuendustele reageerivad. Seda nimetatakse Rogersi kõveraks ja see kehtib igasuguse uuenduse puhul, olgu see siis tarkvara, uus töökorraldus või AI. 100 inimesest 2-3 on siis innovaatorid, nad tahavad kõike uut kohe proovida, siis umbes 13-14 inimest on need, keda võib nimetada varajaseks omaks võtjaks. Nad näevad võimalust ja haaravad sellest ja kokku on nende 2 grupi peale umbes 16 inimest 100. Aga kriitiline mass tuleb pardale alles siis, kui varajane enamus läheb kaasa.
aga see varajane enamus vajab tõendeid. Nad küsivad, et näita mulle, kuidas see töötab, näita mulle numbreid, näita efekti. Hilise enamuse ja mahajäeta osakaal on siis pool töötajaskonnast. Et seda on hea silmas pidada, et umbes pool ei tule kohe pardale. Ja aga võtame siis kokku 6 asja, mida tänasest kaasa võtta, et alustage küsimusega miks. Teiseks juhtkonna toetus. 3. igal probleemil on hind. 4. prioritiseerige. 5. looge ajakava ja 6. siis alustage kiiretest võitudest. Ja põhisõnum, et AI väärtus ei tule mitte tehnoloogiast, vaid see tuleb selgest plaanist, selgetest eesmärkidest ja inimeste kaasamisest. Et minu poolt kõik. Aitäh! Aitäh Toomasele! Aga veel siia lõpetuseks siis mõne sõnaga, et nüüd, kus linnulennul on need andme ja AI rakendamise suured teemad üle käidud, et ütleme veel üle, et kui nüüd on vaja sellist välist abi, et siis Advisoril on tiimid, kes aitavad koolitada, me aitame neid muudatusi ellu viia, sest nagu Toomas rääkis, see on tihtipeale ikkagi kinni inimestes, hoiakutes, juhtimises. Me aitame teha siis AI tegevuskavasid ja teekaarte, mille metoodikat Toomas tutvustas ja neid projekte siis ka nagu otsast ellu viia, et selline tugi on maailmas täiesti olemas, ei pea ise jalgratast leiutama. Ja tuleme nüüd siia lõpufaasi, et vaatame kohe ka küsimustele peale, aga nii kauaks, et need, kes kuulavad ja jälgivad veel, et me oleksime väga tänulikud, kui te nüüd skänniksite oma telefonidega seda kaunist QR-koodi ja annaksite meile ka tagasisidet, kuidas tänane webinar oli ja mis teemad teie organisatsioonis kõige põletavamad on. Et selle küsimustiku täitmisega ilmselt üle minut ei lähe, nii et ootame teie tagasisidet. Aga Piret, kas sa nägid sinule suunatud küsimust? Erbin on küsinud, et kui kaua võtab ettevõttel tavaliselt aega andmevundamendi korrastamine, milliste tegevustega korrastamisel tavaliselt alustatakse ning milles ilmnevad enamasti takistused. See korrastamise või see andmevundamendi loomine tavaliselt saabki alguse sellest hindamisest, et kus me täna asume, et millisel tasemel me oma võimekuselt täna asume. Ja nendes erinevates osistes, et siis kus on võib-olla nagu suurem mahajäämus, kus me oleme juba nagu edasi liikunud, aga mis on oluline mõista, et neid kõiki asju tuleb nagu arendada paralleelselt, et näiteks mõne puhul on võib-olla kõige suurem takistus see, et erinevad osakonnad ei saa aru, kuidas nemad siis selle tervikliku infovoo vaates on omavahel seotud, et kuidas siis allavoolu andmed siis ülesvoolu protsessis tegelikult väärtuslikud on ja väärtust loovad, et siis me teeme teinekord sellise nagu infovoo kaardistamise töötoa näiteks on ja. Siis paljuski ikkagi nagu ennekõike on oluline, et juhtkond saab aru, mis on andmed ettevõtte jaoks ja milleks on vaja siis investeerida nendesse erinevatesse arendusparendustegevustesse nii inimeste koolitamise näol kui ka siis selle tehnoloogilise poole järgi aitamises, et siis võib-olla alustame üldse sellist nagu juhtkonna koolitamisest ja sellisest andmevisiooni loomisest, et meil üldse tekib kontseptuaalsel tasemel nagu mingi ühtne nägemus, mis nagu seda arengut veab, on ju. Ja ühesõnaga, kõigepealt on vaja aru saada, kus me täna oleme ja siis aru saada, et kuidas me hakkame siit nüüd edasi liikuma, et ootused me algtasemelt nüüd nagu kõige kõrgemale tasemele kiirete sammudega hüppame, et see on nagu võib-olla selline nagu seda ei ole mõtet endale luua, aga see, et me inkrementaalselt saame samm-sammult hakata paralleelselt erinevate parendustega liikuma minna, et seda on vaja teadvustada ja see teekond on mõistlik ette võtta. Kas sa oskad ka öelda ikkagi umbkaudse ajakava, et on see 2 päeva, 2 nädalat, 2 aastat?
Jällegi, see sõltub sellest, kus see ettevõte täna on, see sõltub ka paljuski sellest, et kui palju ettevõttel üldse on võimalik ressurssi rakendada selliseks siis inkrementaalselt parendustegevuseks. Aga oluline on siin ka mõista, et see vundamendi arendamine ei ole nagu asi iseenesest. Võtame nüüd 2 aastat ja arendame vundamenti, vaid me arendame seda vundamenti ikkagi nagu nende ärikasutusjuhtude põhiselt. Et näiteks, ma ei tea, kui me tahame siis nüüd mingit tootmise planeerimist automatiseerida, et me võtame selle nagu üheks kasutusjuhtumist, et nagu kasutuslooks et siis mida meil selleks vaja on selleks, et seda võimekust tekitada ja siin ongi siis, et milliseid andmeid, kus kohast meil on vaja saada, need andmed on vaja tuua kuhugi nagu koos kasutatavaks ja ka need erinevad rollid ja inimesed on vaja õpetada ümber, et seda uut tüüpi ja ka äriprotsessid on vaja nagu tihtipeale ka ümber disainida, et neid nagu nüansse on hästi erinevaid ja see on põhimõtteliselt, see on nagu selline kokkuleppe küsimus, et siis ekspertide või konsultantidena meie saame siis anda selle raamistiku ja hinnata seda tänast taset ja siis anda nagu neid soovitusi, kuidas liikuda, aga see, mis on ettevõtte võimekus liikuda, see ikkagi on ettevõtte enda otsus ja need kokkulepped siis toimuvad nagu selle nii-öelda siis eeltöö raames, on ju. Aitäh, meil on aeg surub peale. Kas sa, Piret, oskad ka kiirelt vastata Tiina küsimusele, et kuidas see ärikontekst inimeste peast tehnoloogiasse sisse tuua? Ja, no see lepinguhaldustarkvara on selles mõttes väga hea näide, et sa võid mõelda, et kuidas meil on need töövahendid niimoodi üles ehitatud, et meil ei ole vaja näiteks joosta mingi kõige kogenenuma juristi juurde küsima, kuidas sa neid asju teed ja mismoodi meil neid asju tehakse ja nii edasi. Et meil on olemas mallid, meil on olemas, ma ei tea, kokkulepped, kirjeldused, kuidas me näiteks lepingutes mingeid riske juhime. Meil on olemas siis lepinguhaldustarkvaras ju definitsioon, et mismoodi me sellesse lepingusse neid erinevaid andmeid üldse kirjeldame. Et see selline ajupotentsiaali süsteemi ülekandmine või süsteemis defineerimine ongi siis see, kuidas seda ärikonteksti siis selliseks automatiseeritud ja korduvkasutavaks ja ka nagu kontrollide rakendamiseks siis tekitada. Aitäh, Piret. Toomas, kas sa oled valmis andma väga kiire vastuse, et kuidas siis äriprobleeme lahendada dokumendihalduses ja kuidas ikkagi seda AI tulemuslikkust mõõta, et siin Tiina ja Kiti on küsinud? No siin on see andmetega kõnelemise näide jälle, et kui sul dokumendihalduses on info olemas, ja seda infot on hästi palju, et siis on võimalik luua selline siseinfoagent, mis siis on ühendatud SharePointi dokumentatsiooniga ja siis saab nende andmetega kõneleda koos viidetega. Nüüd, kuidas mõõta AI tulemuslikkust, et siin kõigepealt on vaja selgitada, mida ettevõte üldse mõõdab, mida ta on võimeline mõõtma. Kas see on näiteks ajakasutus või siis see on efektiivsuse tõus mingis konkreetses sektoris. Et see ikkagi taandub sellele, et mida ettevõte on võimeline mõõtma, mida on mõttekas mõõta. Et vahel võib kuluda liiga palju aega selleks, et midagi mõõta ja käsitööd näiteks juhul, kui andmed ei ole kättesaadavad. Nii, aga aitäh, Toomas, ja me kindlasti saame küsijatele ka hiljem anda põhjalikumad vastused ja täname siinkohal siis nii meie esinejaid kui kuulajaid, saadame materjalid järgi. Kõik küsimused on teretulnud, võtke julgelt ühendust, esimesed konsultatsioonid on alati loomulikult tasuta, et kõik ei ole hinnastatud ja näeme siis varsti jälle uute kohtumisteni. Olge julged katsetama ja ärge andke alla. Aitäh teile!